Osacho yamobwe miaka yegatwa kuru ensemo ya frana kuru nigatangira n'abanyanyimbo b'ensemo eyo maega yo kumobeta mukayo mu yugo ikogo kubutuko bokera rero abantu emyemo n'emirongo etatu ngati abantu banyorekanire n'ebinyinyi bya corona inse chinse mirongo ebere na enye chiaetire Dr. Fred Matiang'i nigararire buna chitariki 11 cy'umutinyo yo nigo riraberi tukuri mutimo ko gose public holiday Asainenda mangi na kwariganira tonyanyora senchera yoboyikirano omwaziri bw'oborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i nigararire buna chitariki 11 cy'umutinyo yo nigo riraberi tuko rinene ryo mutimo ko gose public holiday okwana n'ikinyomba cy'oburariani nigo Matiang'i ateba buna rituke ryo nigo ligo chikomanyekana buna utamaduni day eririgo chengerwa kero mwaka chitariki 10 cy'umutinyo 10 bwo mwaka oyo asekorende rituke riraberi Jumapili nigo Matiang'i atebre buna eyenere ntunde ntangani kegima yeritukerio rya utamaduni day gochigo chengero imense ya Kenya erikwende kyabuna bana inchingo chengera barege koro kiense ya Kenya amone bintu binde bikoreta ba Kenya amo Kenya nigo yanyorire nande chanjo ende ya Johnson & Johnson chiribuchimi ibere na 52 eyogo chigokonya sesegio kurwa n'ibinyinyi bya corona korengana no mobusomane bwe kyombe gyo kwena neryogo eryo Dr. Willis Okwale igate babune chanje yo nigo yaika segetigie chindege gya Jomo Kenyatta morogoba bwerit kolya rero ayukagendera tani go bwege kyombe kyo bochenwe nsengi ma WHO kya ene kiribuna nigo umuroberi bwo kwena na certificate go cya sabantu bali banyorire chanjo ya corona urachigo chaka okwana bosi bwe committee bocheno mwaziri bwo bocheno mutai kagwe nigatebere bune certificate yo nigera chigo tumeka manona bali baraganie go soka go chichinse chaisco. There is need for the World Health Organization to come up with a common certification method so that a person who has been tested in UAE, a person who has been tested in China or in Kenya have got a common certification certificate. Estonia has offered the World Health Organization to work on this platform so that the kind of thing you are hearing now, where vaccination in one country is not equal to a vaccination in another country, can be done away with. Chinga kichiboigo nigo Kenya yaenekiria abantu bande 130 banyorekanire n'ebinyinyi bya corona korwa sechisamburi chiribwinya chimisano na 350 no mona kianda cyakorerwa boringoli bonsi banyorire corona ime ya Kenya baikira bantu chiribu chimibere ne 50 chimisano na 10 emia ya 25 na babere na ba Kenya batatu nigo bakoru chinse cheisiko 50 nebere na bana basacha 55 no yomo nigo barenga bakungu omoke pino mwana bwo mwako yomo gotupini gabwate miake 90 na kianda korengana nechi county ya Nairobi nigo yabwata bante 33 Kericho 13 Meru 12 Nakuru kianda Kisii 5 Garissa 5 no yomo Kakamega 5 no yomo Kiambu 5 Turkana 4 Isiolo 3 Kirinyaga 3 Makueni 3 Migori 3 Kisumu 3 Bungoma 2 Laikipia 2 Machakos 2 Mombasa 2 Murang'a 2 Uasin Gishu yomo Kitui yomo Kwale yomo Nyandarua yomo Marsabit yomo Bomet yomo Elgeyo Marakwet yomo Kajiado yomo Embu yomo na Wajir yomo abantu chimibere 22 nigo babwenire na kuigorwa kuruchinya gitari au bonsi babwenire bayikira abantu chiribu chimibere 43 chimibere 53 na 5 no yomo abantu bande 25 nigo baina kiwago kwa na gwekimo barabwa bakule ko babantu chiribu isano emia ya 52 na 5 Esave amaboko tenena ale kruase oyomino beranka asobwa motubuye corona emesa ya mangamaya Omancho motegel neke nebuna yonsi nigo gendrete kunyanyora kurwa SMS ito mangana mayeme ya radio vuna 102.0 FM togos kamotu mosacho ya mobwe miaka yegatwa kurwa nsemo ya fraha ime mochio Nakuru nigatangire n'abanyanyimbo benseme yo maiga yo kumobeta mokayo moyogo ikogo kubo kera rero omosacho yo aserie tapolo cheng nigegotebekana temete weita chinga kekiranete gekorekyo korendete chieti konyarekana kiroli nigatomanyiri buno mosacho yo na mokaye babe
babaire bagotwarerio manasenga ki entambe Kavumbulia geti. Pia alikuwa ametangulia, hata pipi hakunisalamia, akanipitako tu, akapita, mwanaume pia akafuata. Muda kidogo nikanyamaza hivyo, nikasikia kama mlango inakongwa ya ndani. Sasa huko nikasikia sasa nduru ya watoto. Sasa ukimbia kufika huko nikapata mlango ameweka kufuli. Na ndani ni kisa. Ndio nikashuka tena chini, ndio nikaita huyu landlord hapa. Nikamwambia bwana huko imeumana. Akasema nini? Nasikia watoto wanasema mama yao damu inatoka. The suspect tried to jump from the 4th floor so that to commit suicide, but he was rescued. At the scene of the murder, we have recovered knife. Bibi ndio juzi akaniambia pati yana bwana yake anatakanga tu akae kwa nyumba atakingi atoke. Nikamwambia hapana, kama amekwambia wewe tulia kwa nyumba, ongoje watoto yako. Sababu mkiacha watoto wao watoko peke yao, wakikaa kwa nyumba peke yao, wanachua kuna wasasi. Watoto wenyewe wanalala kwa nyumba peke yao. Togotigara samangana buna yo mwana yo mogosome skuru yo boroso ya gesabakwa eyego toka magene county ya Kisii okure maiga ya kwa nestimase chigali chigosiberigwa nyagosira Daniel otunga tinda uyikonyorekera sya gatano na kabere nigaumerana na makweli aye chinga kyabo kana gochake gasi ya yabo tambe yogosibye chigali ensemo ya Inderet magena omogaka Samuel atinga oyore isenya gosira nigato enekeiria mangana ayo asatebrebuna mubasoka no yo nigo bachinsa chama mambia omobero nyagosira nigo gachira senkendo enene yenyagitali ya Nyamache ngeza mulangenga tin igo konyame temangena awu ngongoli konyango asibi ale jigalio wana no nyigo igorana murocho ngongoli yo kwendekani wana kana bora kururu gorali yo wonyo ngojicha wena naikanga narara mamina nane naimukanga ndega ina sokire ikoiga ngana erwati wojanga estima ya kilo Daniel yo oku na ndalende paka polisi yau na rike statement yo tuama ya kwenda baku Nyamache tuanyora no nabaye alibuna uwe samaro bali nabaye na marwai ndera na bako bali kunyerigereria ndunduro jibo byabu atutiga abate banga orore kariko okonyegera inero atiye wake nso de estima ya ngoli amos nyamwa estima ya mwaka bana maambio sir njoma nero mokogoti batano ngara kera kura ne miake vile patana roma kwa watu tuichi aka moi onkoli 7 isabako nigo boigo mosacho mobwe miaka ya igatwa nere eita maiga yoko moita mokaye botuko bogokiera rero ase kenyoro kyabo bembe nyabo mite county ya Nyamira amangana ene kiwe na ribuna nyagosira George Asiba nigatoka kengente tase nyomba yabo yoboraro chinga kyo mobero mokaye noro toka borere korena manyinga mange nyagosira Asiba nigatigali uko maiga yarenge kote babuna nigege tambokere kyo giacha maiga yo mokungu nyagosira kumanyekana buna ngosoka reisko yenywomo omobere boigo bwo mosache omo bwe miaka yegatwa no toke gesima imense mo yabogeka matonge division ya Mosocha se county ya Kisii mogambi bwenseme yo nigato manyire buna teramanyekana buronga abantu bamuitete nyagosira na koreto mobere wa yenseme yo omobere bwo mosache yo manyekana buna Bonves Kimondo nigo gachira senkendu nyagitari enene ya Kisii chinga kyobotuki bogendererete abanyanyimbo bensemo ya Nyamira nigo bagendrete no botuki elikomanye kikereto mosacho mu bwe myaka yegatwa kwerutege maimase kenyero kya Nyaguku Nyamwanga Magombo county ya Nyamira amangana ene kiwe na alibuna nyagosira konye nigabwa togo ichorera no konge kwebirengereryo abwasa amanyi amate yaye bwangoiga buna na chigweita omubero ye nigo gachira senkendu nyagitari enene ya Kisii na kuroma ikense ya Russia nigegendrete gokora butuki eriko manyobo ene borase kengesegie video ya soka bwango iga kurwa sechereyemo video ye koro kya banyanyimbo bense yo bagotibonga basiwa basubati na gochanda basacha abarayi bense yo nigo batebrubuna nigo bagochiko imokeri onde bwensi uratoke na mamocha yo getambo kerege tindi kerichiko Steka ikomicha butokiro mwancho mategererio mweri bwa mangana mayase nchira yobwekirano pia mona senge nchwachora ko yategerera kurwa semese ite mangana mayeme ya radio vuna 102.0 FM ibere ninkomanya senchira yobwenge isatonkomanya senchira yobwekirano nakoganirio botegererio byeme ya radio vuna 102.0 FM retariane an barongo Uyun
noro mweri ogwa mangana magia asentira yobwikirano